Hei, Olli on siin. Ja see vana helistas mulle esmaspäeval. Kuule, ma tulen reedel sinu juurde puhkama ja lähme esmaspäeval rohelisega ülevaatusele. Nii et siin me oleme. Teeme taga vedrustust. Uued amordid, vedrud, tugilaagrid, kogu komplekt. Nüüd siinkohas ma tahan teha ühe formaalse vabanduse selles osas, mis ma rääkisin vist eelmise 34 video juures, kus on siis see, et ülevaatuse jaoks peab olema tagumine kojamees, ma loodan, et kaamera viitab sinnapoole, ning amordistendid. Nimelt selles ülevaatuspunktis, kus mina käin, seal ei ole telefoni, nii et nendega ma helistada ei saanud, nii et ma helistasin mingisuguse suurlinna ülevaatuspunkti, küsisin, seal nad seletasid, et stendid ja asjad ja ta-ta-ta-ta-ta. Aga nüüd ma käisin siin juuni lõpus, ilusti kõige viimasel päeval, käisin oma 61-ga ülevaatusel ja siis ma näitasin neile pilti, küsisin, uurisin ja põhiline asi, Gerda juba lammutab polsterit siit välja. Ma vaatan. Põhiline asi, mis siin on see, et see tagumine kojamees mulle öeldi ja ma tsiteerin. Tagaklaas ei ole tuuleklaas, nii et seda kojameest nemad ei kontrolli. Küll aga suurlinnades neile meeldib ennast natukene liialt tähtsalt tunda ja natuke liiga palju kottida, nii et suurlinnades kontrollivad ja seal nad võivad kukutada läbi, kuigi tegelikult nad ei tohiks seda teha. Nii et jah, minu ülevaatuspunkt seda kontrolli, nii et selle unustame täiesti ära. Ja tegelikult ma unustasin küsida taga amortide kohta, aga mul on juba olemas, need on mingid vanad, koledad, defektsed, et vahetame need siis. Yeah. Et vahetame ära. Samamoodi tegelikult ma siin juba vahepeal vahetasin ära selle parkpirniga. See ka töötab. Varsti saame minna ülevaatusele. Roll intro! On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nii, mis sa juba teinud oled? Meil on tagapink välja, istmed all. Need piilerid on eemaldatud. Külje omad ka. Märgin, et magad lihtsalt peaksid siin. Noh, midagi rasket ei ole ju. Ja. Siin on poldikene Ja, ja tugikad on seal all. Ja. Nüüd tuleb, siin on ristpea veel. Üks ristpea. Need tuleb kindlalt ära keerata. Aha. Siin on üks ristpea ja siin on polt. Fancy. Keegi on siin käinud juba. Siit tuleb see tasku välja. Yes, selle võid ära tõsta. Kuhugi ka. Eest ära need kõik see. Ja, siin on see motornui kaitse. Ja seisnud auto. Ma panin peaga vastu tagalukki. Sul mingit auto tolmu ime ja jest. Mul on toas Skärcher. Eta moi parkandur. Sul on üks juhe tagant ära, see prolli ei toimi. Ei toimib ikka, mõlemad on ühendatud siit. Ei, oot. Ma ei tea, viimati toimis. Süsteemas. See tuleks ilusti ära isoleerida. Ja. If you don't want get fire hazard. Ei soovi. Sul on prügikotte vähemalt kaasa antud. Lahe. Ja klaasikillud. Siin on mingit klaas puruks on huvitav. Tea. Või lihtsalt kuskilt soidi tulnud. Siin on ikka puudu. See on kärukonksu koht vist või? Jah, see on kärukonksu koht. Võta üks muter. Jaa, originaal. Sellega lähed viskad vareseid nüüd, ma ei taha näha ka siukseid asju. Originaal, mul on siin all on olemas kõik originaal need asjad. Unustab ära. Ei, ma ei kavatsegi peale panna. See on see moment, kus ma siis sind isiklikult löön. Ära seda tõmba. Need on kuskil kinni. No need tuleksid tegelikult tahapoole välja lükata. Take das. Siuke huvitav pirn, parkpirn, bensukates ei olnud saada. Pidin autopoodi minema päriselt. See on, las ma pakun. Ei saa olla. Mis asi? Selle vana või? Ei, see on 34 vana.
võtsin selle lihtsalt sealt oma koha pealt ära. Ei, no see on kasulik. Täna üritame piiksu vaba teha. Jah, siin naabripoisid kuskil mängivad. Vaata, kärukonksu võtmed, originaal need mutrid. See on konksu kate. Need on mingid vanad arved, nüüd võib ära visata, ma arvan. Need on üldse mingi arvutifirma omad. Logitech Ultrax Mouse Optical P85 Seagate Barracuda 7002. Aga mis aasta tšekki need on huvitav? 2007 ja 2006. Taai. Mis see paar aastat aingi? Tagumises klaasipissi paagis on isegi midagi sees. Jep, kahju, et see ühendatud pole. On küll ühendatud. Kahju, et see ühendatud jälle. Siit. Ma nii ka kõrgele ei vaadanud. Mis sa tahad, 8 või? Ristpea ja... Oli 8 mis see? 8? Jees, 8 oli. Näe. Kindel koht. Siin on dübel. See on siit kinni. Seal ei ole midagi taga. Siin on kruvikat vaja, lapikut, siin on klaasikillud. Siin on üks ristpea veel taga. Nagu saan põhimõtteliselt aru, kuidas see asi toimima peaks. Aga see ei tule siit välja. Niimoodi nagu ta toimima peaks. Siit tuleb see plaat lahti. Ja siis nagu ma siit poolt tuleb ette nagu. Nüüd ta liikus natuke rohkem. Näe. Siuke süsteem. Süsteema. Siin on 6 kant. Panustan 4. Panustaks ka 4 pigem enne. Tegelikult ma näen mingi... 4, aga... ei tea, kas on seal... ei. Noh. Ja top mount on selle... Nüüd on see viimase asja võid ise maha võtta, jah? No võta ise, kui see nii väg. Kõrgemad tuanspedand. Ja ma arvan, et sellega mõistlikum. Saad sa kõige muuga? Me ei pea isegi sellega tegelema tegelikult. Lihtsalt laseme need poldid lahti ja... Ei, me peame nägema, mis siin all on. See on juba see nägemisvajadus. Kui ma vaatan seda ja ma vaatan... Ja kui ma mäletan oma uusi neid tugikaid, siis ma kahtlen. Ei, need peavadki erinevad olema. Äkki ma ei tea. Laps. Need võivadki erinevad olla, sest sedaanil on ju ja universaalil on erineva ehitusega. Nüüd võib magama minna. Siin on mingi Motule BMW original. Kood on väga hea. Made in Germany, index 6. Kood on 577 621 10. Või siis BMW originaal 65.7. Ma ei tea, mis see siis on, aga see on. Ja vana tunnebki numbreid. Ainult teisel pool sama tee käia nüüd. Jah. Võib-olla ei mäleta, mida tegin, aga sellest ei ole ju hullu. Viskasin juba päikseprillid juhi kohale, tean küll, mis autoga ma järgmisena sõidan. Ja ennem esmaspäeva sa ei sõida ja sa oled pinalikski esmaspäevani. Mis ütles? I am not familiar with this youth slang, mis asi on pinalis? Mõõdukalt alkoholi joobes. No tegelikult pinalis öeldakse, et siis, kui sa oled nagu Mälleris, väga purjuse. Aga minu mõistus on see mõõdukalt alkoholi joobes. Kärteri tilgub sirina. Mis arvestades seda, et tegu on DDS-iga, võib väga tõenäoline olla, nagu ma olen aru saanud. See on mingi sääsek asi juba väljas, no. Ja sa just nüüd jälle sääse ohvi. Ma tean väga täpselt, kus meie sääsetõri on. Naise käekotis.
naine on maal. Jah. See tüübel toimib valepidi praegu. Keegi sõitis mööda ja jõllitas meid. Issand jumal, ma kardan. Please send help. Võiks ju selle käki lahti keerata siit alt. Mõte on ju hea. Valetasid mulle. Ütlesid, sul on kõik 4 olemas, siin on 3. My bad. Piece of Hiired viisid kapsarava. Siin peaks olema see fuel tank. Jep, seal on kütsipumb, mis mul ei tööta. Vähemalt sa tead, sul on siga kerge ligipääs sellele. Jep, aga see on kõige lõbusam on see, et see on paagi põhja külge kinnitatud nagu klõpsudega. Noh, see ei ole midagi hullu. Sõidab paagi tühjaks, siis vahetab. Point on selles, ma ei saa paaki tühjaks sõita. 20 liitrit paagis on, siis on keega. Mis tõmbab tolmariga välja pärast alt tagasi. Kärtšer! See peaks näha reaalselt, kui sa seda teeksid. Naine oleks mul lahane. Kodus toatolm. Auto paagi tühjaks lihtsalt. Ei, vähemalt siis saab sodi paagi põhjast kätte. Vaatad, tuleb siia boombox taha. Karule on ka vaja ruumi. Ma ikka peremees. No paned Pereisa. väike boombox, viskad selle rattasid. BMW-l ei ole silla söömisega kunagi probleeme. Jo. BMW-d ei söö silda, Mersu sööb ainsi. Räägib mees, kes korra kuus rehve vahetab enda. No ega sa ei sõida nagu tehas ette näeb. Selles Või no sa sõidad just nagu tehas ette näeb, selles see probleem ongi. Pigem mitte. Mul on pigem probleem selles, et tehas näeb ette 2,5 tolli kämbrit. Tagasillas mul on, no tegelikult mitte 2,5 tollis, mis ta on siis 2,5 kraadi, mul on vähemaks keeratud juba. Ja mul sööb ikka. Põhjus, miks ta sööb, on see, et mõnel vennal on vaja teha kogu aeg. Mis ta mõtleb, miks ta rehvid otsa saavad? Oi, ma olen harjud 61-ga, et korra annad ja kohe käib. Oh no! Airbagi tuli kustus ära. Jeet! Ma just avastasin. Kõik on veel rajustatud. See tundus sealt tagantpoolt hullem praegu. See tundus sealt nii hull praegu. Ma just avastasin, et mul on auto üles ja auto alla juhiaken. Ma ei teadnudki seda. Numbrid tuled ma ei näinud, et võrkiksid. Sest et ma ei pannud tulesid tööle. Jutab. Ei, seda ei saa laidis näidata. Kuule, panniga piki pead. See on, need pannid on vanaraud. Teistpidi loe. Laseme selle suure 22 poldi lahti, siis panniga peksame küljest. Oi, nüüd on vaja seda videosse, kus me panniga seda amord küljest peksame. Rolli ei saa, püstakupolt ei saa üldse püssiga keerata. Kindel. Sul ei mahu kärr vahele siia. Vaata, kus suunas sul polt on. No. Pimedaks läheb. Jep. Ja teie pealambidena laadimata las ma pakun. Nope. 82. Ma lihtsalt vaatan seda nivotoru, see tuleb kuidagi ka kaskis saada. Peatuks need nivopaagid üldse alt ära saades suurema see nivo. Peaks võtma küll, jah. Oli righty, lefty, loose'i ju. Jah. Righty, lefty, loose'i sinna poole.
nii. Mul ei toimi täna see mõistus. Anna mulle, ma panen paika. Sul on praegu kinni. Nüüd on lahti. Kurat teil õiget pidi ennem. Alukäänakas või? Pole õrnaimagi. Okei. Helna. Das ist nicht Lusen. Oota. Alu on, siis tuleb loota, et keermed kaasa ei tule. See läks liiga kergeks. Palun ütle, et see on täispikkuses volt. Palun ütle, et see on täispikkuses volt. Palun ütle, et volt. See on täispikkuses. Jumala tutt noi. Ma näin Saksa engineering quality. Need on need kõik hirmsamad momendid. Oot, mis sa teed? Tee ülevalt ka lahti. Tegelikult ma ei taha ülevalt kohe lahti teha, Miks? sest siia alla oleks vaja tung või midagi panna. Miks? Sest et sul on käänakas sealt tagant kinni ja siit eest hoiab sul ainult amort. Kui ma praegu selle lahti löön, siis tuleb pauguga käänaka alla. Ei, teiselt poolt hoiab kinni. Kus ta teiselt poolt sul kinni hoiab? Jah, treilingarm. Ega tee nagu... Siia tuleks nüüd praegu tung alla panna, et pärast saab kuradi tungiga reguleerida seda kõrgust, et seda amordi päriselt paika panna. Pani majas? Jah. Pani maju? Ei, ma saan aru küll, aga ei usu, et see nii... See vajub tahaks. No, ma võin sulle tuua teise tungi. Davai. Rits rõhk. Seal peaks olema mingi 3000 barre. Ma just lõpsin toru ära. No las ta lekib seal veidi. Noh, nüüd ei leki enam. Ja nüüd lekib. Vaata. Nüüd ei leki. Nüüd lekib. Ma ei taha, et see terve silt ka kokku saab, aga see saab vist. Sa teed siukse. Keskkonnakaitse, palun vaata eemale. Ma ei saa midagi teha. Saad sa aru, kui ma oleks praegu selle kummivoolikusest läbi lõiganud, oleks plitaki näkku tulnud. Nii et ma olen väga õnnelik, et ma sealt näppisin. Ja kuule, vähemalt sul on põhine tülitatud. Vaikselt hakkab põiekas tulema. Et saaks põnevam. Et saaks lõbusam. Ütleks, et peaaegu sellega läks nüüd küll hästi. Jah. Kena loik. Näedin. Nii keerad kohe kuradi kandid maha. Ilusad torud seal paistavad vasest. Ei ole näinud. See keerad kinni. Ei. Lahti. Minu paha. Minu visuaal. Hüdraili haiseb ka. See tagantpoolt ei ole kinni või? Nagu mutriga. Muidugi on ju. No ega las see pakk olla siis. Ega ta paha ei tee. Tal on see toru väike lahti saada ju. Snip-snip. Sa ei tea, sa mõtled siis kummist teha snip-snip või? Jah. Ka variant. Lihtsalt ise see, et kas saab kohe üle minna. Preikuga puhtaks. Preiku kulu 5000. Okay. Pann. Sa ei löö sellega siit ju.
kõva pann on ju. Kõva pann. No kõva pann on ju. Kõvem kui seesi. See tuleb puksist välja. Nagu puksist. Kasutame otstarbekaid lahendusi. Hüppa sealt orsast nüüd ära. Peaks taga veel ruumi olema nii palju. Hea töö. Hea töö pool 2. Hea töö. Noh, nii, tegelikult nüüd ta vist on sealt vähem juba väljas. Nii. Ta ei ole sealt väljas. Ta on sealt väljas, ma ei saa aru. Ta on sealt väljas. Kolmteist on ülevalt just, 12. 13. Noh, siin. Ma tahtsin öelda, et lost and found. Sa võtsid I3 ikka, jah? Ja how the you supposed to get out? Tegelikult oleks pidanud selle hülsiga koos siit ju välja tulema. Aga hüls ei tulnud. Ma ei tea, kuidas selle kätte saab sealt veel. Nii, see peab kuhugi sinna poole saamada. Või siis siia poole saamada. Et tuleks see kuidagi siit kätte saada. See siit. Kullarid on. Mul on lukustavaid. No see käib ka. On piisavalt suured. Nope. See nagu tundub siin liikuvat tegelikult. Natuke palju. Kipsinuga jest. See on vist üks asi, mida ei ole. Või mingit nuga. Seda ei tohi väga retsida. Vist sain puksi liikuma juba. Kitchen knife, jah? Yes. Lapa. Nii, nüüd on vaja see kätte saada. Siit. See kõlab palju lõbusamana juba. Nope. Kuuma? Ma ei tea, kui hästi see asi toimib. Aga võib toimida, võime katsetada, aga seda tuleb alt anda. Ui. Oota, proovime ka hästi hüdroõli põleb või? Ei. Mul üks vaataja soovitas külmaspreid, mida ma mõtlesin, et ma peaks ostma. Ma tean, mida ma ei teinud või? Ei ostnud külmaspreid. Aga mul on release oili. Nii, nüüd on vaja see toru katki saada. Jees, tükk aega kuumutamist ja käest meil ongi... siin ikka kuum.
no ei ole! See on kättude soostutamine, vaata. See on vaese inimese käe soojend. Tegelikult siis täna võta. Ei taha enam. Seda oleks vaja siis olnud. Ei, see on mu kinnas. Ikka taha. Seda oleks olnud siis vaja, kui me seda Mersu kässarit tegime. Kässarist rääkides, kui me juba siin oleme, siis peaks kässari ka ära pingutama. Mitte pingutama, regullima. Ei löösid, palun. Ei löönud. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Tegelikult, kui keegi tahab, siit ta saab tegelikult... No tegelikult me lõime seda Me lõime amordipüstakut, see on Melkis. Muidu saaks toimiva amordipüstaku selles mõttes. Vaadates, kui palju nad maksavad. No siin Melk sees, vaata. Ja. Ma eks mõtlema, et vaadates, palju nad maksavad, et siis ei ole seda vaja, aga samas siin hüdrokas. Ma hüdroka hinda ei tea. Vaata, ma ostsin tavalised. Nii, selle paagi saab siit alt kuidagi kätte või ei saa? See tagumik krõbiseb jõledalt. See olid sina praegu, minu oma on puhtama heliga, sul turtsub vahele. Aga üks on käes. Very good, very nice. Very good, very nice. Miks me seda jälle õhtul teeme? Ma ei tea. Ja vaatame siis partspinni. Meil on Shock Absorber. Kamoka Shock. Paneme siia. Põmaki, ilus poolakas mul siin teine. Mulle väga meeldivad Poola tooted. Paberkurva. Polish. Oleks ostnud Kamoka vedrud, olid veidi madalamad. Aga Kamoka vedrud olid otsas. Jumal hoia, et võiks ilusti paki lahti teha. Ja kuskilt ei saanud, siis on Magnumi vedru. See küll siin otsa ei mahu, vaatane, puudu jääb. Siis on meil läbilöögid boksid ja asjad. Uued vedrutaldrikud ülesse ja alla. Ning siis, et kõik... tugilaagrid ka. Siis on meil uued Mapco tugilaagrid. Vahet ka ülemisel alumisel või? Jah, see on ülemine. UB. Ja L. Long. Fresh. I like your gut, G. See vedrul peaks ka, osadel on kirjas see up ja down. Sellel vist ei ole vahet. Kuule, siin ei ole vist tõmmitsed vaja. Wow. Nii, see on tugikas. Ja ma võtan kohe selle upiga lahti. Jah, tugikal ei ole sees seda. Oota, midagi on vahelt puudu. Firma omad need on KYB. Küpp. Koni ja Mordis. Nii. Ja oli minu meelest niimoodi. Nii. Siin sellel on kindlad nagad. Tšut-tšut siia poole. Tšut-tšut. Nii, vedru lõpp. Oota, siin mingid... Ma mõtlen ka. Mis? Sellel vist ei ole mingit seibis ja vahele. Koos? Jah. Mis ma tahtsin öelda? Et kuidas me need kõik kokku saame? Ma käisin jälle Mototronis shoppamas. Oota, ma võtan lahti. Ja ma ostsin, ma juba rebisin paki kõik lõhki. Högerti vedrutõmmitsad. Et saaks kokku panna ilusti, mida meil lõpuks vaja ei olnud. Aga ja on, et varuks on ikka, sest et võib-olla kunagi varem või hiljem on ikka vaja mingil autol vedrusi vahetada. Need olid Mototronist, nagu ikka, nagu need käsitööristad, mis me siin kõik kasutame. Nii et... Ma lasin penetrating oil endale jala peale just. Tundsin, kui kole märjaks ja külmaks läks ühe hetkega.
nii et, kui sa tahad omale mingisugust lisatöörista, nagu näiteks need amordi vedru tõmmitsad, mida meil ei ole. Amordi vedru tõmmitsad, mine! Saad aru küll, millega meil apparently ei ole midagi teha täna. Aga kui sul on vaja, siis mine veebilehele mototron.ee, shoppa seal, pane kõik igasugused tööriistad, garaažiseadmed, kõik, mis sul vaja on, ka määrdeained, näiteks release oil. Pane kõik ostukorvi, kui sinu ostukorv ületab summat 55 €, kasuta sooduskoodi ULJAN5 ja saad 5 € alla. Good deal! Ma mäletan, kui omal ajal sai seda kasssoogit ja prussakat vaadatud ja nuupagadi oli teema. Praegu jäin mõtlema, see oli ikka elu parim aeg. Pam, pam, pam. Palju seda keeret on siin? Vähemalt 3. Nii, vist jõudsime lõppu. Nii, nüüd on see hüppab üle, tüüpiline. Miguel, näe. Sa tahad päris näppareid äkki? Ei, ma päris näpparitega meelt ma ei tea. See on kinni küll. See on ikka tihkem pohja ju. Tukud. Aga mõni vend ei pannud puksi korralikult. Perbe! Zai. Kotid teed ise puhtuks. Ei ole tungi vaja, et ju kukub alla muidu. See, võtta nüüd oma. Ok. Ta oli mingis augus oli. Ta ei lähe nagu sisse poole. Isiklikult ma vaatan, et see on mööda, Nagu vaatan ka sama asja. Miks ta siia? Mingi hülsi suuruse vahe on praegu. Siis ta peab siia pessa minema, aga ta ei lähe siia pessa. Äkki käib amort teistpidi külge. Ei, see hülts läheb siia pessa. Sama teema nagu 39, see hülts tuli ka pesast eelmine. Suplerit oleks vaja. Sama teema nagu mul 39 koilidega oli. Nii. Hüls on suur. 21,7 on vana, 22,7 on uus. Peame seda tsentrit õhemaks saama siit, et ta saaks ennast tõmmata sinna tappi. Poнимаешь? Ehk siis kas rellaka teraga või millengiga siit tegema. Tegin enda 39-ga sama. Panen kõige kaugemasse, et sinust ei võimalikult kaugel olla. Ok. Lõi korgi välja. Tõmbasin vastu tiilis. Это значит новос амортос. Новос ведрунус. Новос тугилагрес. Ka läheb sisse poole? Jaa, läheb küll. Vaat seda kruusakihti, mis siia kogunenud. Nagu see on puhas kruus. Vaata, selle peab kinni panema, kui rattad all on. Ma lihtsalt katsetasin, kas ta kinni jääb ilusti. Täi. Kas 8 ka kohe või, kui me juba siin pool oleme? Ei. 8, mis iganes neist alles on enam.
22 ja 23 leht, kui mälu mind ei peta. Ühel pool ei ole mutrit ja ühel pool ta läheb otse vist teisel pool on ainult mutter ja... Ühel pool on mutter ainult, jah. Ops, uued febid ning, mis on selle febi komplekti puhul hea, uus hardware. Pean taha poole lükkama. Siis 22 leht sinna peale või? Igaks üks võtab mõlemad. Penetrating oil. Oil the penetration. Just oli ju siin. 22, jah. Just oli siin. See on Ai, see on see ikka. No. See polt oli kaus või ei olnud? Igaks üks. Mõlemad on. Mõlemad on, Jep. Okei, see on fancy. Ja 2 siibi. See on fancy. Nii. Ja isegi uus mutter on. See on fancy. Ma räägin Febi Bilstein. Siin on nii palju tööriistu. Võib sponsorida minu kanal Febi Bilstein. I need many car part. Ma oleks õnnelik, kui ta pooleks käiks. Nagu... Ma tahan midagi halvast öelda, aga see leht ei ole küljes. Ei, ta ei peagi olema. Ma tahan kõigepealt liikuma saada ta. Aga ta liigub sellest kaasa. Taai. Oota. Anna teine leht siia otsa. Tagasi. Viskasin sinna peale. Nii. Ei lähe nii palju veel sinna poole. Okay. Peretada. Tundub vist õige asja oled. Peab olema. Siin vist ei ole vahet ka kumb pool kumb on. Nope. Võtta, kas seebid on mõeldud üles või alla poole? Alla. Vahele nii öeldes või? Jah. Siia. Tundub mulle küll, jah. Jee, tavi. Ehk siis siia, niimoodi. See on vale asi. Siin. Ma tahtsin juba Heinekeni vahele lastma hakata. How the ma selle keeran huvitav nüüd? Siin on mingi seip veel. Okei, las ta jääb sinna. See peab mingi kindla nurga all olema selleks, et seda keerata. Tavai. Naljaks oli see, et ma ei pannud tähele küll, et Mortiga midagi vajunud oleks. Või noh, siis käänmik. See on vist sideways motioni jaoks. See peab olema sarniirpuks tähendab. Ei või, hea ju. Peab olema küll. Ma tean, et tegu on 8-ga. See peab sarniirpuks olema. Jep, tegu on sarniirpuksiga. Mis see tähendab? Tähendab seda, et näe, praegu ma tegelikult selle peale just ei saa näidata, aga näe. Ta on siis... See vist on nii tüma juba. Siin on, näe, sillar väljas. Näe, sarniirpuks. Aha. Aga noh, see on...
Mõtlesin, miks ta kurat ei istu mul. Et teine tuli nagu vabalt ära, vaata. Kurat, Teine oli nii lahja ka juba ju. ei no, efekt on see, et siin on sarniir. Said, jah? Võib-olla. Mastermekaanik. Senikaua, kuni ta seda teeb, ma otsustasin, et ma olen ka kasulik, ma panen teise amordipüstaku kokku. Uus lagedad, uus amortased, uus 8. Panime, nagu ma oleks midagi teinud. Gerda pani siit tongiga vastu sõiduasendisse. Siuk-siuk, klõks-klõks, kõik pigule. Boom. Ma panin peaaegu enamasti ise selle kokku. No selle ausused endale, selle panid sa ise. Ei, no jaa, aga Ma lihtsalt hoidsin ain. Ok. Selle ausad endale. I did something! Ja nüüd on teise poole aeg. Välja tõmmata see siit ja see asemele panna ja uus 8 sinna ja ja good to go ja siis on veel natukene teha ja siis saab äkki lavatusele minna. Esi tuleb hirna vaja ka vahetada, mis sul läbi põles ju. Jälle. Jep. No, tulebki veel tuled üle vaadata, et kõik tead, kas salong lõpuni kokku panna. Ja airbagi tuleseme ka kustutatud, mul on impa. Gerda tõi mulle 20 pin konnektori laenuks. Tänaseks nädalavahetuseks kustutasime airbagi tule ära ja Tänaseks nädalavahetuseks, see kõlab nii halvasti. ja very good, very nice. Lööme aga selle poole kokku. Boom! Salong on koos. Rattad on all. Timmisime veel kässari ka paika, nagu kännu taga. Me ei ole proovinud maas, aga ja ka siin pool Uus amort, uus vedru, taldrik, asjad. Ja siit piilub meil uus 8. Siga palju häigem on see asi taga. muidugi, kui tal on actually töötavad jupid küljes erinevalt nendest nivodest, mis mõlemad tulid väga pauguga. Vana auto. Jep. Mis mõlemad tulid väga raskelt küljest ära. Aga tehtud ta sai. Meil on uus tagavedrustus, uus taga 8. Kui nüüd hakata nimekirja pidama, meil on uus esisild, meil on kõik uued pidurid, uus kässerisüsteem, meil on rihmad, rullikud, uued pirnid. Üks juhipirn on veel panna. Meil on auto hooldatud. SLS-i kaotasime ära. SRS-i, mitte L. SLS, Self-Leveling Suspension. Ma mõtlesin SRS nagu airbags. Airbagi kustutasime ära. Ja seal oli kundeistme vead sees. Jah, et klassika, aga see on võib-olla tulnud siis tühi aku pärast, sest et kustutasime ära ja tagasi pole tulnud. Hea meelega läheks sõitu, aga me ei tohi. Alustasime kell 10, meil on kell 2. No, see ei ole isegi palju. Tegelikult ei ole, jah, rahulik sükene. Tavaliselt me lõpetasime kell 4. Jep, nüüd saab tuppa sööma minna ja homme uue auruga tulla vaatama. Kus roisku jäiks asi on? Sportsmachine. Nii et jah, kapott tuleb veel kinni panna, numbrimärk tuleb ette panna, pirnid, meil on siin paar õlileket kõrvaldada, veel nipet-näpet tegemist. Nii et jah, oli jälle successful evening, täna oli siis meil reede õhtu, vaatame, kas jõuame esmaspäevaks ülevaatusele. Meie vaatame homme edasi, sina näed seda aga järgmine nädal. Ma tulen siia kuskile parem valguse kätte, muidu ma näen välja nagu mingi õudusune nagu lihtsalt. Nii et, kui sulle meeldis see video, sa võid selle julgelt panna like'i, kui sa tahad näha, kas see auto jõuab ikka tagasi Eesti teedele
siis subscribe'i siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Ja all kommentaarides võid sa öelda RIP SLS, sest et nüüd meil on täiesti tavavedrustusele ümber tehtud. Edusammud tulevad jälle. Sorry for the misinformation. Põhimõtteliselt saime teada, et suurlinnas kotitakse, aga tegelikult ei tohi kottida. Ja nüüd hüppa, nagu siis, kui me tegime veduritorusid, hüppa seal peal ja... Mul on hästi. Vot, meie sign out. Yes. Adios.